Такӑр ҫул хӑвӑртлӑха юратать, ҫав вӑхӑтрах тимлӗрех пулма хистет. Асӑрханусӑрлӑх ҫын пурнӑҫне татма пултарать. Ӗнер каҫхине Каҫал тӑрӑхне инкек ҫитнӗ. Унта икӗ ҫын вилнӗ. Авари Ҫӗрпӳ-Чӗмпӗр ҫул ҫинче Комсомольски сали ҫывӑхӗнче пулнӑ. Аслӑ урампа пыракан ҫӑмӑл машина Александровка ялӗ енчен килекен лаша урапи ҫине пырса кӗнӗ. Лав ҫинче ларса пынӑ 66 тата 68 ҫулти арҫынсен пурнӑҫӗ реанимацире татӑлнӑ. Ҫӑмӑл машинӑн 29 ҫулти водительне те сыватмӑша илсе ҫитернӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл ӳсӗр пулнӑ.